Kan jelék kéto di sebeng to. Enggak, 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 enggak. Jadi semengan mah jelék kéto sebeng ini. Wah, bisa deh. Apa kuang? Nyesel lu ada jak beli? Udah nyesel. Udah di artisan beli pidan sing ngorang, sing laba. Ih, nyén sing maan ngorang, kadang dugas matunangan pidan bebas beli ngorang. Pokokné iluh sing perlu bén sumanang saya, jeg tuah iluh né gelahang beli, jeg tuah iluh né gelahang beli sing ada nilai. Ingat, ingat tuh. Kalau bisa ngelah apa, sing ada kebalik nang kerja apa nih? Malu, malu. Tidak ada nganten ulian apa? Ulian jodoh lah. Wah, dosa bu betawang ulian jodoh. Kan lu nak ngorang, bodoh wadah ika. Asal bejodoh sing kal kija. Jadi dah kan bejodoh nih adané, artiné sing perlu kija.